umupira urantwara mu nyuma muhira barankarira cyane urumva nari nabaye ikigaba hama n'ibyo gusenga nabivamwo ndaba mu mizirima barampa ikanzu bampa izina witwa gute nitwa Ismail ego muri ayo makosa menshi nakoze muri adolescence nakundeye n'umwana w'umukobwa aba muri Rohero wabo babifashe gatonya barafite icyo gihe bafite uburyo so nisanga na mteye inda kiri umusore nkiri umusore hanyuma urumva gutera inda mu bakizwa niceye ni nkuko mengo satani mwose rimwe ico kintu rero kirabashavuza cyane bari bagize ibintu bya green card jewe sinaronka amahirwe yo kujamwo kubera bari bashavuye bavuga ati uyu mwana ntitwamutwara muri Amerika ashaka kuzotwonekerako hanyuma baratsinda green card ntarimwo abo iyo yari famille umuryango wanje okay umuryango wawe papa mama amuvukana nabo tuvukana amari we barakureka je barandetse kubera ko nari umuguruguru ubwo nagiye ahantu henshi hashoboka navuye ngira speed ratangaza muhira baravuga ati yasaze ntagifungura usubona yicaka muri ko arivugana nabandi ko ndasenga rero mu oncle wanje nawe yari mu Pentecote mugabo urumva adazo gusenga cyane ntavyo babamenyereye ntiyatahura ivyo ndiko ndakora ntiyatahura umva bikamutera desordre agasanga batetse muhira imfungurwa ziri ku mameza sinafunguye ndi hajya bamwe kuvuga ati yasuzuguye ashaka kugifungwa nyabaki bimeze gute ko duteka neza ariko nani mu muhamagaro nyuma rero byakunda ko tubana ndava muhira baranyirukana gusaba indaro mu Ijabe ari naho ibintu byinshi Imana yangendereye cyane kugira ngo ntangure kuza ndasenga no kuri iyo misozi igihe kirashika ubukene burankubita cyane senga enye kabisa 2013 canja kwinjira mu gipolisi hajya bavuga ati cinjire nawe cinjire mukobwa cinjire nawe nibuka ko nagiye hari abantu barenga 500 bari benshi hama ndagira ibakwe umupolisi umukobwa ndamupanga aranyemerera arabwira abantu barati uyu yaje kuva mu gatondo kare ntwe twamubwiye agende gutunganya utuntu agaruke mba mu bambere ngeze hari imbere muri biho hari kuri BC aba officier babiri ko barandika baraharira ku matariki yanje umwe ati itariki ni yundi ati isiyo uwundi ati oya imyaka dukeneye si uwundi ati ni nyene ati burya mwandike mbogwo mushira hajya ko adutevye ntibumvikana. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera ko meze neza muri hose mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. My name is Frank the Answer. Iyi ni Magic Channel TV ndaguha ikaze wese uri kwadukurikena uri mu Burundi, muri Congo, muri Tanzania, muri Kenya, muri Europe ndetse no muri Amerika na muri Australia ndetse n'ahandi hose hagiye hatandukanye. Ndaguha ikaze ni Magic Channel TV. No musturi niteka twatewe iteka kwakira umwe mu ba pasteur bakomeye ni Pasteur Eric Citegetse. Tugomba tuganire ku bigiye bitandukanye kumbo nko twayoganiriye no kwigishanya mu bigiye bitandukanye gose. Ndaguhaye ikaze. Murakoze cyane turakengurukiye kutwakira muri kino kibanza. Yes, mumeze neza. Turashimana. Yego. D'abord ubanza uramutse abakunzi bacu dusaba abakunzi benshi bakunzi bari 2019 ubaramutsa kwanza ndazamo abakunzi bawe. Yego turamukije cyane Imana ibahezagire turabakengurukiye no kubona uko madukurikirana turiza neza ko kino kiganiro kiza kugira benshi bafashijwe kandi hari benshi baza gufashwa biciye muri byo tuza kuyaga navyo kandi turishimye cyane kubona turi hano no munsi baradutumiye ni benshi amaze kudutumira ariko kandi ubutumire tumaze kwitaba nibaza ko ari ubwa mbere twitavye Imana rero yabidushize ku mutima kandi turavyemera Imana ibahezakire. Yes. Kandi bashimire cyane kandi ko mwashoboye kwanza kwitaba ubutumire bwacu ariko nibidasanzwe. Murakoze. Ego ni Eric Citegetse Pasteur benshi barakuzi benshi muramuzi mu bikorwa bigiye bitandukanye. Pasteur Eric Citegetse ariko abantu ntibazi Eric Citegetse ni muntu ki yakuriye hehe hama wakuzura umujone ameze gute ubutubwe bwari umeze gute? Ubutubwanje navukiye mu gisagara ca Bujumbura. Uri mvukira burya? Ego ama imvukira nga mu Gihosha uretse ko ubuzima budusaba tugenda dupanga narabaye mu Buyenzi narabaye mu Bwiza narabaye mu Kanyosha uri totosite. Ego narabaye mu Nyakabiga narabaye mu Ijabe mu Kamenge sinabaye
nibaza ko naciye gatonya nuko rero ariko nkurira mu muryango canke mvukira mu muryango bakijijwe basanzwe bubaha Imana basengera muri Pentecote, Eglise Pentecote yo kunahangwa baririmbye muri kwa Central. Urumva tukiri bato wari umuhamagaro kuja muri Sunday school. Ariko hamwe n'ibigero maze gushika mu bigero ndiko ndakura gatonya hari ukuntu nagoye umuryango, narawugoye cyane, narawugoye sana. Ngira abagenzi nja mu bintu by'imipira, nakira umupira cyane, bajya ba Cedric Amis twarakinanye mu mipira mu ibarabara, kuko we twaranabana hafi nabani numero 3 nawe yabani numero 4. Hama amashuri amera nkayangoye gatonya, ndanaheba nja mu mupira karema, umupira urantwara mu nyuma muhira barankarira cyane, urumva nari nabaye ikigaba. Hama nivyo gusenga nabivamwo, ndaba mu mizirima, barampa ikanzu, bampa izina. Witwa gute? Nitwa Ismail. Ego. Hama ndava mu muryango, nakora amakosa menshi. Ndava mu muryango ndagenda gukora muri ville, hari restaurant yitwa Happiness ya Mohamed. Mohamed yaba ku Mutangano, ibabara nyene uyu munsi sanzwe mbako niho yabico gihe. Abavye n'ubundi baraperereza hondi, baramubangamira, arasubira kandi arambwira ati sura umuryango. Hanyuma rero mbona gusubira kandi mu ishuri, ariko nari nataye amashuri, nahebeye mu wa kane primaire. Hama umupira ndawuheba, fatana n'abagenzi rero batandukanye, ngira imigwi y'aba B2K bo mu Kanyosha, batamba ama danse moderne, tugira abagenzi benshi ba Emerson, ndabizi arankurikirana canke azodukurikirana, Sena Miamwa. Hama tugira abantu benshi, mugabo ndaba umuntu ari gate, umuntu byo gusenga ntabirimwo, ntabitahura. Ndazana ndadevelopa esprit yo kugarariza ku buryo ntemera ko Imana y'abakizwa ibaho, kunabona abantu bagwara ntibakire, abantu baja ku masezerano toujours nkabona abana bageze mu bihe byabo byo kurangiza batarakime baronse. So kumbwira iyo Mana yabo numva umengo akora nsubiza inyuma, so ntangura kuza ndakoresha logique, ubwenge bwinshi. Ariko kandi muri ayo makosa menshi nakoze muri adolescence, nakundeye n'umwana w'umukobwa aba muri Rohero, wabo babifashe gatonya, barafise ico gihe bafise uburyo. So nisanga na mteye inda kiri umusore, nkiri umusore. Hanyuma urumva gutera inda mu bakizwa ni nkuko mengo Satani mwose rimwe. Ico kintu rero kirabashavuza cyane. Bari bagize ibintu bya green card, jewe sinaronka amahirwe yo kujamwo kubera bari bashavuye. Bavuga ati uyu mwana ntitwamutwara muri Amerika, ashaka kuzotwonekerako. Hanyuma baratsinda, green card ntarimwo. Abo iyo yari famille, umuryango wanje. Okay, umuryango wawe, papa mama amuvukana nabo tuvukana. Amaro we barakureka? Je barandetse kubera ko nari umuguruguru, naco nari kubamarira. Natabi nanywa, ariko kandi nari kwire tuva ko mbore ngeze muri Amerika na nononekaye. Nibaza ko ari constat bo bagize, ariko ntibamenya yuko bari ko baramfasha mu bije n'umuhamagaro. Hama urumva maze guca muri ubwo buzima, cege twa mu Nyakabiga, ndava mu Nyakabiga subira mu Gihosha. Mu Gihosha n'abana mu oncle wanje. Ubuzima ntibwagenda neza. Umuhamagaro rero uraza wo gukizwa rero. Ndavyumva neza, ndabibona. Nisanze ndi jenyene, ni retrouva nkeneye Imana. Tangura kuza ndasenga rero. Senga mu vyumba by'amasengesho, nduga imisozi. Ariko kandi inkuru y'umwana isubira inyuma, je nari umuntu arota cyane. Ndose ikintu caca kiba. Iyo ngabiro nenda ifise kuva kera nkiri muto. Rero ndota, nakunda kurota kenshi ndi mu materrain y'imipira, ama football. Ndiko ndasenga, tanto nkabona ndiko ndakora ku bantu bagwaye bagakira. Onya
warukiri mwisi y'umwijima nari nkiri umupagani ariko nararota nkabona ndi kumwe n'abantu benshi b'abazungu nkabona ndi ko ndagenda ibihugu nkabona ndi ko ndavuga mbwa nkavuga ati kumbure Imana izompezagiza amahera menshi hama nzofasha abapasiteri niko niyumvira hanyuma rero mu nyuma umuhamagaro uranzamwo nisanga bimwe naho mpinga kera ko muri context cyangwa mu ma principe y'abakizwa b'aba Pentecote ndabiza ko waranyumva benshi ku mugoro hageze ko bajyama barakorana bagasenga yego ico kintu cyambera je ikibazo gikomeye kubera ko nasanga bakubantwara mu byo ntashaka narisinziriza cyangwa nkasyama akikare cyangwa nkacika kagenda kugira ngo je ntibaze kumbwira nsenge umva ntivyari muri jewe mugabo rero niretruvye ivyo nanka ivyo ntashaka vya bindi uyu munsi nivyo namamwo buri gihe nukuri ubuzima bwanje bwagiye buraba Imana iranshira ku mutima wayo ijambo umutima wanje nkunda ijambo nangura kuza ndasoma Imana ikangendera mu ndoto ikanyiyereka nkananje nkaduga imisozi naduze imisozi myinshi aho mu Rwanda nibaza ko mu misozi nimba imisozi ari 15 nibaza ko ari 2 yonyene ntubona naraduze yo gusengera ko gusa nuko nagiye ahantu henshi hashoboka navuye ngira speed ratangaza muhira baravuga ati yasaze ntagifungura usubura yicaka muri ko arivugana nabandi ko ndasenga rero mu oncle wanje nawe yari mu Pentecote mugabo urumva adavuga gusenga cyane ntavyo babamenyereye ntiyatahura ivyo ndiko ndakora ntiyatahura umva bikamutera desordre agasanga batetse muhira imfungurwa ziri ku meza sinafunguwe ndi hajya bamwe kuvuga ati yasuzuguye ashaka kugifungwa nyabaki bimeze gute ko duteka neza ariko nani mu muhamagaro nyuma rero byakunda ko tubana ndava muhira baranyirukana gusaba indaro mu Ijabe ari naho ibintu byinshi Imana yangendereye cyane kugira ngo ntangure kuza ndasenga no kuri iyo misozi igihe kirashika ubukene burankubita cyane senga nkenye kabisa ndi ku masezerano Imana imbwira ko izonkorera ibintu byinshi ndabwira Imana ati hagarika kuzurambwira ivyo bintu biri too much nugute ushaka kumbwira kuzonyubakira amazu uzompa indege uzokora ibi atana chambrette fise inzu ya 30,000 ntashobora kuyipanga mu nyuma rero ndaca amazi Imana ndashavura cyane ku buryo mbwiye mpuye n'umuntu w'umuhanuzi nakona nk'umwansi nk'umuntu udatahura ivyo ari byo ko nabona umengo nakurikiye Imana ivuga ariko ntishitse kuko ni byinshi nari nicaranye 2013 canja kwinjira mu gipolisi hajya bavuga ati cinjire nawe cinjire mukobwa cinjire nibuka ko nagiye hari abantu barenga 500 bari benshi hama ndagira ibakwe umupolisi umukobwa ndampanga aranyemerera arabwira abantu barati uyu yaje kuva mu gatondo kare ntwe twamubwiye agende gutunganya utuntu agaruke mba mu bambere ngeze hari imbere muri biho hari kuri BC aba officier babiri ko barandika baraharira ku matariki yanje umwe ati itariki ni undi ati isiyo undi ati oya imyaka dukeneye si undi ati ni nyene ati burya mwandike mbogo mushira hajya kwa dutevye ntibumvikana umuca wati banza bugera hari twakira abandi ko bari bwice urumva ndabiraba abantu bariko barakira ntibanakwije ntibanahejeje kwakira ntibyarashobotse niho nabonye ko atakibanza afise mu gipolisi ariko kandi njyamye Imana irambwira ati sinaguhamagariye kugwanisha inkoho yo icira umuriro mu buryo bugaragara naguhamagariye ngo ugwanisha inkoho ariyo nkota yanje ijambo ry'Imana naho rero umva ko naciye mu bintu byinshi ndaronka akazi mu Bahindi Imana ingirira ibako ndaronka akazi mu Bahindi turakorana bigenda neza n'ubundi ndasubira kandi ndaronka n'akandi kazi mu Kenya turakorana bigenda neza nyene naho runaciye ntangura rero kuza ndakorera Imana dutangura ministere mu Cibitoki ariko ava yuko dutangwa ministere twadusengera muri shenga bita Israel Church Burundi kwa Apotre Vital hama ndasezera ntibyari byoroshe gusezera ntibavyakiriye neza ariko narasezeye ndagenda ndandika icete hama tujya gutangura umurimo w'Imana nkuko
Imana ariko abidushira ku mutima. Yes. Hagati aho nari naragiye no mu Buganda, hari umuprofeti wa Elisha twaravuganye, we yakunda kuza yameze nk'umufrere, ariko Imana nashaka umuntu amaze kubimenyera ibijyanye no gukorera Imana kugira ngo bikunde anyereke icyo bita instruction, anyereke n'inzira byocamwo ko babimenyereye. Hama yaramfashije, Imana imuhezagire. Ariko kandi nubwo tutabandanyije mu dukorana canke ndashima Imana ko hari ivyo yamfashije kandi uyu munsi niko nayibona. Yes, n'urugendo rurerure kumbure watuganirije kuva mu buto bwawe kugeza aho bari mu Yabaga ndetse n'ibindi byose wagiye uracamwe. Ariko kandi mu buto bwawe hari ibintu byinshi wagiye uracamwe, ntatabi wigize unywa, waranywa inzoga, nta nzoga nanyo, n'inzoga wigize unywa naho nyene. Ariko kandi haragira igihe mu Buyabaga bwawe uratera inda. Yari bihemize gute kuri mwebwe? Byari bigiye ibihe bikomeye. Ndibuka ko n'igihe nterinde umwana w'umukobwa narayimubwiye, nari ifite imyaka nka 10 n'ingahe, nari ifite imyaka nka 10, je pense 18 gutyo. Aho ukiri muto. Ya, hama nari narabirose. Ndanayimubwira ati narose ukuntu araharira ati maze kurota indoto nk'izo nyinshi ntiziba, ntugire ubwoba. Me twisanga vyabaye. Hama umwana w'umukobwa nateye inda, doyo mwana yavutse, havutse umwana w'umukobwa, ngabo nje nari namwihakanye. Hanyuma nakubwiye ko maze ukizwa cyane, naciye nja nitwumvikanye muhira baranyirukana, canja kusaba indaro mu Ijabe. Hama mu mama twabana antwara ku Musenzi yabi nyuma yacu gatonya. Ingishika ni nawe nanteye na inspiration yo gusenga cyane. Ambwira umwana nihakanye, ambwira umwana w'umukobwa, ambwira byose. Haraciye nk'umwaka ntababona, narakase ni wabo baza bashaka guhindura ngo bamwandike ku mazina yabo. Hanyuma arambwira ati umwana w'umukobwa ameze ukuntu, ambwira byose. Tabati ibintu birakaze. Finalement nsura kandi kubona Imana ko Imana ivuga, kandi nta muntu n'umwe nabibwiye, nabihishije. Hanyuma rero urumva gutera inda uri wenyene nivyo ntavyo bansaba, nta kimwe bansaba ko bari bikwije, bari bafise amafaranga. Ariko kandi jewe umuryango cyari kimeze nk'iceye, ngo barakijijwe n'abantu bubaha Imana, none ndabazinyemwo ikindi kintu kidasa neza. Ego ibango ryo kuba umukozi w'Imana byaje gute? Cyabiteye imbere ko tuca twinjira no mu bindi rero. Jewe naragiye umuryango maze kunkatira, naciye nanje nshaka gusenga kugira ngo Imana izinyihera ivyanje, izompe visa nkuko abandi bose bifuza kuja hanze. Hama Imana ikambira ngo nzogutembereza amahanga, nzogutwara mu bihugu bitandukanye. Kabwira Imana toya mpa visa imwe gusa, swati muri Amerika canke yo mu Bwongereza, jewe ngomba nigire. Imana ati nzogutembereza amahanga. Hama igihe kimwe ndi ku musozi gusenga, umuntu umwe araza arambwira ati yarahanuriye abantu bose, ahanura abantu bose, mbwa ageze kuri jewe ntiyampanuriye, ahubwo yaramfashe ukuboko aranduza, aranampeka, arambwira ngo ukunyene ubona ndaguhetse niko Imana igiye kuguheka, kandi ukunyene ubona ndaguteruye niko Imana igushize hejuru y'abandi mahanga. Bose nabitahura kubera ko d'abord urumva nari nkiri mushasha, uretse ko gakiza kari kashushe muri jewe. Hama arambwira ngo nabonye Imana iguha inyundo, nubona urukurubaka ingoro yayo, nabona urukurubaka usakara ihema, usakara ubatse uhari hejuru ku musozi. Mbona abantu baratonze, haje abarundi, abanyarwanda, abakongomani, haje abazungu, haje abantu benshi. Kandi umaze kwimara gusakara, ngo winjiye wese afise ikibazo aho hantu yatahana inyishu. Winjiye agwaye yataha akize, winjiye ameze uku yataha aronse icyo mutima wifuza. Bose nabitahura toujours, navuga ati kumbure Imana tuje izompezagira, hama nubaka ama eglise, ntanga amafaranga, mfasha abapasteri. Ariko ntiwumva ko uzoba pasteur wewe? Ntiwari umuhamagaro wanje, sinabona ko byari ibyo wanje. Ariko kandi rero uko vyagenda birakura, uko nabasha kubona ibintu byinshi, nkabona nk'abantu baza tuganiriye, umuntu akaza numva telefone ambwira ngo warayumfashije, ngo je nari ngiye kwiyahura, ngo amajambo wambwiye
higiye kibimana irambwira ati harageze ko ndawukoresha hageze ko nkorera nzogutembeza muri iki gihugu hama ndagutembeza no mu mahanga ariko amaherezo nzogutwara kure abantu benshi bazokumva gusa kumbe banakubone badashaka gukora ko bivaye n'ibikorwa nzo ndiko ndagukoresha hanyuma rero ncanja muri uyo muhamagaro ariko inkuru y'Imana isubira inyuma bambwiye yuko mvuka mama wanje yansengeye arambwira ngo yasengeye abwira Imana ngo aho ntasgejeje mu kugukorera uyu mwana wanje namuguhaye azogukorera umva ubuzima bwose nagiye ndacamwo bw'uguruguru bw'ubusani bw'ibiki jewe nari mfise isengesho ryankurikira aho mama yari yashize mu biganza by'Imana rero umuhamagaro rero uranza ko bitagikunda kuko nararyama nkavyumva naragenda mu barabara twatangiye tuvuga ubutumwa bwiza mu barabara tuja mu masoko mu nyuma Imana iturungika muri zone nord matubate mugende muri none ndabahaye kandi mu nkorere nanjye nzobakoresha nuko ro twaciye duhitamo kuja mu Cibitoki umva nta buryo twari dufise ministère bisaba uburyo bisaba partenaire bisaba abantu bafise uburyo dutangura muri yo façon dusenga dushikira muri eglise yitwa Dorcas bo basenga mu gatondo tugasenga ku mugoroba mu nyuma baraza barankonvenka mu pasteur wabo baze barampemba Imana iravyanka umva tudufise ubukene bw'amahera Imana iravuga ati oya sinagwamagariye ngo uhembwe nagwamagaye ngo nkorere hama aho ndagutumye ugende tumaze kwanka ndi mu Buganda nasanze babirukanye turaza tuva mu rugo rushengero rwa Dorcas mu Cibitoki kuri nef tuja ku mashuri nubundi tugiye ku mashuri ikirasi cyambere twasengera muri Grand Salle haro n'indi shengero tuko turasenga nabo ko barasenga kuko bari abantu bakomeye twari bato bari bafise aba general abakomiseri basenga muri iryo shengero batanga itega bati nibasubire kutumena induru bajya abantu butudombi ntibasubire kutubuza amahoro nuko directeur atubwira ati buriya vyagoranye basitora musaba dushire hejuru kuri etage ni kuvuga yuko amashengero atuzuye hari message badatanga ko zikwiriye sinzi ko novuga ko ari message batanga badakwiriye zidakwiriye kuko dabo umupasteur canke umwongere w'ishengero ry'abantu batatu n'umwongere w'ishengero ry'abantu igihumbi iyo by'ukuri bahamagaye imbere y'Imana bakaba bari mu muhamagaro wabo abo bongere barangarira imbere y'Imana hanyuma rero ubwinshi bw'abantu mbega buva kuki umuntu wese afise icyo gushakako ni ngombwa kurondera nimba hari ugukira biciye mu ijambo bagomba kukurondera nimba hari ukubohoka biciye mu ijambo bagomba kukurondera rero ni Imana igwiza normalement si umwana w'umuntu sinzi ko novuga ko hariho strategie umuntu akoresha oya na strategie gukora ibintu vy'imwemu si wewe ubikora ni ibintu usanga biri sets hari ama settings aba hari mwisi y'imwemu abantu kuguhurumbira nuko dabo officier le potentiel hari icyo ufise abandi badafise hariho rero ncina ko navuga ati le message iri mu bintu bituma abantu bakurondera ishengero rikuzura iyo ufise ikintu mariya abantu barakurondera iyo ishengero ryawe atari rya business utari kurarondera umukate w'abana canke ngo ubaka amazu ugira imiduga myinshi nibiki ariko ukamenya yuko hariho message uri kuratanga kandi ukagenda selo iyo message uko Imana ikirakurongika canke kurongora muri ico gihe nta nkeka abantu ni ngombwa buzure mu rushengero kubera ko sidabo wewe uri umukozi wabo hanyuma nabo barazi ko ivyo bagaburira ari rasho ya papa mu yandi majambo ni ngombwa bakurondere aho uri hose ni ngombwa bakurondere kuko ubafitiye message hajya umuntu wese arafise icyo amariye wundi hageze rero mu bintu vy'Imana niho benshi bakumbura batwita ko turi Freemason batwita abanyakuzimu ariko ayo mazina ntaca tubwira twebwe ahubwo par contre atuma tugwiza abantu
kuko hari abantu barushe mu mashengero runaka bagwaye abapasiteri babo batabasengera canke abapasiteri babo badafite izo ngabirano zo gusengera abagwaye none hakaca avuga ati narabuze imana inkiza narabuze icepfo na ruguru reka fume ngenda kure mu Freemason ko numva we yasengera abantu baca bakira kandi yaza agaca asanganiro contraire muri ico gihe ntasubira inyuma aca gumaho rero nk'abantu rero batubwiye bavuga yuko turi aba Freemason turi abanyakuzimu nibaza ko ari bamwe Imana yashyize mu nzira zacu kugira ngo badufashe publicité kandi babigira neza Imana ibahezagire. Yes, hari ikintu wavuze ngo caba mafia kuvuga yuko baje kurondera amafaranga baje muri business mu ijambo ry'Imana ariko no musi hari abakozi b'Imana menshi bavugwa yuko baje kugira ngo barondere amafaranga hamwe cyo bakora bakoreshwa na Freemason ni benshi kandi cyane gose ndibuka ko hari n'igihe wigeze kuri vote turavuga ati no quand même kubera iki batumenyera kubera iki mbega ivyo bavuga ko mbega ko nibyo hari ama preuve bazana tira bakubera iki bano onya kuri kwakurikira uyu nikiko bivuga nta preuve boronka kuko barabizi neza ko ivyo bavuga atari byo d'abord c'est pas une réalité kandi su bwa mbere bibana Yesu bavuze ko ari umunyamareba akoreshwa n'abadaimoni mwe mu Beelzebul canke nibindi ariko Yesu nawe yaratubwiye araduhumurije bice mu ijambo yagiye wati muhumure bazobatuka bazobavuga bazokora ibishoboka byose ariko muzemenye ko nanje baje batanguriye ko icyabaye ku giti kibisi mbega mweho ko muri igiti cyumye bizoreka gute kubabaho mwebwe kandi Yesu aravuga ati isi ni abakundira ikabemera mukaba bisi muzomenye ko mutarabanje ariko ni abanka muzomenye ko nanje yanyase mbere na mbere rero ntibiduca intege kuko nta preuve bafise nta preuve nimwe boronka boyikura he ahubwo bazi yuko bavuze ariyo fasi yo kuduca intege kubuza umuntu ngo ntaze jewe mfise abantu barenga nk'igihumbi baje bashasha baje ari uko bababwiye ati hajya ntuhagende apana kubera ko dusengera no gakira canke basengerwa canke tuvuga ijambo ry'Imana babwiye ati hajya ntuhagende ujya afise ikiyoka aca guhindura ubwenge ntusubira kuvayo bahejeje kubabwira mu gatondo bari baje katse twigerageretse reka tego n'ubu ntibarasubira inyuma rero ni nkorane rero dufise nk'abantu nk'umuntu usanga nk'abungere bagenzi bacu twagomba gukundana abagenzi bacu ifoko dukundana nk'abapasiteri ukabuzi ko warahamagawe ugatahura neza ko ico udafise nakagifise ni muri za façon yuko Imana yatanze ingabirano nyinshi bamwe gukora ibitangaza kuvugishwa guhanura kwigisha kuvuga ubutumwa abandi kubagira intumwa ivyo vyose nimba hari ico wifuza ku mugenzi wawe nugisengera Imana ikiguhe ngapana kumwanduza kumutuka ngo kijyasi ngo bijya sivyo ngo nta Mana igira ibi reka urabe nawe ugende bisaba Imana kumbure yo biguha nitabiguha naho ushime ivyo ufise rero abantu bashimishwe n'ivyo bafise nabo batera imbere bashimishwe n'ibyo bafise kugira ngo bashobore gutera imbere kuko nutashimishwa n'ibyo ufise ntego uzotera imbere gute ego twaganiriye ku buto bwawe ingene wakuze watubwiye amasitwari menshi agiye atandukanye ariko ntigeze tuganirira ku vyerekeye urugo rwawe bimeze gute dutangwe kwa ingene gwatanguye amaco tugira uno munsi urugo rwanje rumeze neza uretse ko hari ivyo ntaza kwinjiramwo kubw'imvo navuze ariko ndashima Imana ko yampaye urugo rwiza yampaye ibondo vyiza nari navuze ubwa mbere Queen yavutse ariko hari uwundi yavutse inyuma ya Queen hanyuma hari n'akandi gatonya gakobwa kitwa Meira Catriel Meira ni batatu ni batatu gusa n'abandi batanu na adopse babiri na adopse donc bose hamwe ni batanu bose hamwe ni batanu abo babiri na adopse n'abana b'umuzungu yarabataye je ndabatora ubu n'abana bacu n'abazungu ariko n'abazungu yego umuzungu yataye abazungu umuzungu yataye abana biwe yavyaranye n'umurundi kazi hama ntibabana umurundi kazi abaho nabi nyina wabo arapfa hama jenshi ndabasaba mu ishirahamwe ryabo bari barimwo hama barabamo ubu rero mfise abana batanu yego nibwo menda byumvise kumva yuko ushobora kwadopta abana b'abazungu yego abantu mudasangiye urukoba yego utazi mbega comportement z'abazungu zimeze gute mu byo tuhamagariye babirimwo mu isanzu no gufasha imfuvyi n'abapfakazi
Yes, nashaka ndakubaza ati kubera ko utambaye impeta. Impeta d'abord si biblique. Impeta nta na hamwe handitswe yuko umugore n'umugabo bambara impeta. Ni ibintu vyaje mu iterambere rya kino gihe, nico kimwe na etat civil. Nta na hamwe muri Bibiliya Abraham na Sara basinye etat civil. Nta na hamwe Yakobo na Rebeka basinye etat civil. Ni ibintu abantu bishiriyeho. Rero ndetse nze no kugusaba kugira ngo uze kumbaza ibiri muri Bibiliya, numbaze cyane ibiri mu mubiri. Nico gituma nashaka guca nyinjira muri Bible. Mbega uno munsi abambaye impeta, muri make impeta nakisiguye. Impeta atari impeta y'Imana ivuga ngo nasinya ni isezerano nawe nkwambika impeta yanje. No kuvuga impeta, iyi impeta ugenda ubaze principe mbega yazananye hehe, mbega kugira ngo abantu bambare iyo mpeta bayikuye hehe. Ni biblique ari ahantu basoma ati maze amwambika impeta. Nta na hamwe uzosanga muri Bibiliya banditse iby'impeta y'umugore n'umugabo. Nta na hamwe biri muri Bibiliya. Rero nk'uwo kimpora ko atampeta nambaye yoba amoye ubusa. Donc impamvu niyo onye. Impamvu niyo gusa. Etat civil ntiyanditswe. Baba pito ntiyanditswe muri Bible. Etat civil ni muri Bible. Iri muri Bible. Yego. Bisigura yuko uno munsi umuntu ubwo tuja kwandika namahoro kuri mwebwe. Nibaza ko yuko igituma umuntu yandikwa muri etat civil ni n'amategeko ya leta. Yego. Hamwe mvuze ati abantu ntibandikwe no bangararije amategeko ya leta. Kandi nibaza ko na leta yonyirukako kubera ko ni inshingano za leta. Kandi biyaraye katubwira ngo twubaha abaganza. Ariko kandi mu buzima bwa Kristo ivyo ariko ndavuga nta cyagezwe kihari ku buryo umuntu no muhora ngo nta meta yambaye. Nubwo ari uburenganzira nuko ari itegeko rya leta, nawe nohora ngo nta meta wambaye, urumva ngo we ngo ndaguhagaritse kuko nta namwe byanditswe muri Bibiliya. Muga kubera ko amategeko ya leta umuntu ayambaye n'amahoro nko kandi atayambaye je mbona katakibazo. Yes, abenshi barakunda kuvuga ko niwabona umugabo atambaye impeta umenye yuko kumbure arafise izindi ngeso, kumbure yabe ashobora kubesha abandi bantu. Kubwanyu nibaza yuko bishobora kuba intandaro yabo. Oya, ofete ari abantu bavuga byinshi. Impeta erega impeta n'abantu intoki zabo zitabakundira kwambara ibintu biri genre. Hari n'uwambara impeta ugasanga ukuboko kwa vyimvye. Amakaba yaramaze kugerageza kenshi vyaranse. Nturi umwambike ku nguvu. Jewe naragize ibya informatique. Jewe nsanzwe fise na entreprise yitwa Elicom Technologies. Iyo twaronse akazi mu by'ama fingerprint biometric system, hari abantu wasanga bitakunze yuko ubashiramo ibikumu byabo kandi bikanga karema mako kabaronderaga carte kubera ko amaraso yabo ari genetique aragoye nta macinga niyo system mwazanye. Urumva rero ntituvuga ati uyu muntu yarenze amategeko kandi atari we. Urumva nicyo tubanavuze ati nk'umuntu yompora ko atameta nambaye yoba amoye vraiment yoba amoye ubusa. Ndagusabe unyemere gato ninjire mu rusaku gato. Yego. Nabonye hareze igihe kinini mbonye ku ma post atandukanye kuri Facebook bariko barabavuga ko kubijanye n'urugo rwanyu kumbure n'umufasha wanyu. Hari abantu benshi bakurikirana bakomeretse mu mutima. Hari abakunzi banyu bababaye mu mutima bumvise izo nkuru ndetse bamwe bakaja no muri commentaire ugasanga kuko bashavuye. Kubwanyu muhiza mukavyakira gute ukuri nukuhe kugira ngo imitima yababaye intama zazimiye canke zakomeretse zavunitse zikire muri uno mwanya. Mbaje ikibazo ciza ariko nibaza ko hatari bwagere ko ndacishura. Kumbure muzontuma ko ikindi gihe ndonke nshobore kugira ico ndacishura kuko ndiko ndagitegura kugira ngo abantu bave mu madidane. Hanyuma kandi nkasaba nk'abantu ko bokwirinda kwinjira mu bintu by'ingo z'abantu kubera ko urugo rw'umuntu ntubuzi aho bahuriye. Kandi ntubuzi n'ingene bizogenda at the end. Ikigira kabiri nkatwe nk'abakozi b'Imana tuba twarahamagawe n'Imana, ariko kandi niyo bidashobotse cyangwa bikunde mu bijanye n'imibereho y'urugo nta cyagira kiyari kutubuza gukorera Imana kubera ko mu ijuru nta by'abagore n'abagabo bizoba biriyo. Mu ijuru hazoba hari abana b'Imana, nta bitsina bizoba biriyo,
hazoba hari abantu bakiriye umwami Yesu bakijijwe bashyize kugororoka. Rero ibintu by'umugore n'umugabo nivyo ngaha mwisi. Nico tuma Paulo yavuze ati icyo mbera cyiza, icyo kubera cyiza nuko umuntu atorongora cyangwa arongogwe, ariko kubwo kwirinda ubushakanyi nurondera uwawe. Nikuba nimba umubiri wo gukundira kuvyihanganira. Donc umugore ntakenewe n'umugabo ntakenewe. Mugabo mu gihe woba bigutiremutsa ukisanga mu kwifuza, urakwiye kuzana umugore cyangwa umugabo. Yego, ukuri nukuhe? Ukuri nukumwe. Ukuri nuko ku muntu umwe agomba kumenya ko Kristo yatubambiwe ariwe kuri gusoma ibindi byose. Amajambo abantu bavuga nibisanzwe, umuntu ashobora kuruha, umuntu ashobora kutaba ari satisfait cyangwa satisfait muri iki gihe, ariko ikindi gihe ugasanga bimeze neza. Nkunda gutanga akarorero ku bantu bavukana. Hari igihe mushwana n'umuntu muvukana kubera ko wamwambariye ipantaro, wamwambariye ikabutura, mukanakubitana, ariko ntikibatandukanyije onye kubera ko ibyo mupfa kenshi usanga bitandukanye cyane ibyo mufana. Bakunda kuvuga ngo nibere ryayaze. Ego, rero nibibaho, ni ibintu bisanzwe kandi abantu babone ko ari big deal. Nta si satani yakorotse ubwira kabiri, reka sina Yesu yaje, ahubwo basenge hama dukomeze umurimo w'Imana. Ukuri nuko Imana iri mu ruhande rwacu kandi uri kumwe n'Imana, amahoro aba yose. Yego. Umwishingiro wanyu navuga ko harakorerwa ibitangaza byinshi, nkuko mwabivuze ati iyo abantu babonye bari korakora ibitangaza bashobora ngo n'abafreemason. Bega imbaraga mwahawe mwatanguye kuziyumva mu ryari? Nakubwiye ko natanguye mpinga bakizwa, kuko bari abantu bavuga ibintu ntibibe, bavuga ivyo gukorera Imana, gukora ibitangaza, Imana Yesu akiza mugabo wapi, bavuga ibintu byinshi. Hanyuma rero muri uko kubipinga, nakubwiye ko umuntu umwe yangendereye arambwira igihe yarahije kunterura ndi ku musozi, arambwira ati mbonye wubaka ishengero uri ku musozi hejuru, uwinjiye wese agwaye asohoka akize, ikimuga gisohoka kimugurutse, abafise ibibazo bitandukanye. Naho rero nakiriye umuhamagaro. Mu bisanzwe nta strategy, suko nsenga cyane nk'ubu unye Imana ikwishura ingene senga utanga ntureka kwemera ko n'umufreemason, kuko sindi ijaba abantu bisonzesha. Nabanda bivuga nkabibwira abantu benshi, sindi ijaba abantu bisonzesha 3 mu ndwi, 3 ku munsi canke 7 ku ndwi, ntabyo noshobora. Aha no kubwira yuko jewe sinzi no kwisonzesha sek n'amasengesho ya sek naragerageje byaranze ku buryo igihe kimwe natse gupfa nabwo ati bisivyo wanje. Rero ndafise ubuntu Imana yanshizeko, ubwo buntu nibwo butuma bijya bintu bikogwa, kandi si kubw'ibikogwa ni ubuntu juste Imana yampaye bituma ivyo bintu bikoreka. Ijambo ry'Imana riravuga yuko gusenga ukisonzesha ari ivy'akamaro. Hama kandi hari amaglise menshi uno munsi bavuga ko tufata 10 jours z'amasengesho, 21 jours z'amasengesho, 7 jours z'amasengesho, kumburirwa ngo tushobore gusengera runaka. Hama kandi n'ijambo ry'Imana rikongera kandi kavuga ngo hariho imbaraga, hariho imyuka udashobora kunesha mu gihe utisonzesheje. Biheze bica bigenda gute? Hama muri eglise wanyu muheza mukigisha abandi gute mujanye no kwisonzesha? Ukwisonzesha kuri kwenshi mu Burundi canke n'ahandi hose umuntu yisonzesheje umenga nugwara kuva 6 gushika 18 udafungura. Nga ntaho byanditse mu Bibiliya. Je ndashaka kwisonzesha kandi ndiko ndanywa ji, ndashaka kwisonzesha ntafunguye saa 6 mugabo nanyoye icyayi mu gatondo. Bivana ingene wowe wisu kwisonzesha. Ukwisonzesha niki? Ukwanje kuri jewe ingene nabonye Imana yabimpaye, jewe nisonzesheje nja muri meditation, ndafise umwanya mpa Imana yanje, ndafise amasaha mba ndi kumwe n'Imana yanje, ariko kitambuza yuko nyotewe nyo akantu kandi ndi muri amasengesho nkumva ndashonje, sinihambira kuko mbanzi yuko uyu n'umubiri ukeneye gufungura kandi sinibabaza. Tumaze iminsi tubona abantu muri Kenya n'ahandi umuntu yisonzesheje ngo 21 jours arinda apfa, ashaka kubona Imana, ashaka ko Imana imukoresha ibitangaza. Hari abantu bahamagara kwisonzesha iminsi 7 ku ndwi sek. Abantu n'Imana yabahamagara iyo mihamagaro.
ariko hari n'abandi badashoboye badashobora no kwisonzesha meme deje ariko Imana tuje bakoresha ni bimwe navuga by'ingabirano umuntu wese afite ingabirano y'ingene Imana imukoresha ariko kandi iyo twavuze ati twisonzeshe kuri eglise ati inindwi y'amasengesho ndabona ngo nakubwire yuko ntibiza giturumbuka si ibintu niyumvira nk'amacu tubitanga muri eglise ni ibintu Imana iba yaduhaye harakeneye amasengesho harakeneye kwisonzesha tukabwira abantu abahora bafungura rimwe kabiri cyangwa gatatu bagerageza bafungure kabiri abahora bafungura kabiri bagerageza bafungure rimwe abitakundira nta kundi mugabo turahurira twese muri uwo muhamagaro no turiye turuva abantu ugasanga umuntu yisonzesheje yagiye kwisonzesha ari imbere y'Imana amaze iminsi 3 atajya washaka kubona Imana agaca ava yagwaye estoma imagine wagiye imbere y'Imana utagwaye uvuye imbere y'Imana ugwaye sinibaza ko yari Imana wariko urasenga nibaza rero ko ari vya bintu rero iyo wisonzesheje mbega ufise inspiration yaho ni instruction yaho ufise mbega ni Imana yakubwiye wisonzesha ni wewe wavyishizemo cyo tumwe ikintu cyose kibaye inspiré par muhemu yera kiragira impact positive ngo ikintu wishizemwo kugira ngo kera dufise ibikorane hari ukuntu twisonzesha n'abapasiteri turi kumwe tukisonzesha mbwa twasanga ibyo twifuza bitabaye gushikaho twatahuye ko volonté y'Imana ari ikora mu gikorwa c'Imana ntiwiga kubera ko banaka basenze amasengesho y'imisi 7 nawe ucugira amasengesho y'imisi 7 kubera ko muri eglise runaka bari muri 20 nawe ucuja muri 20 mugihe Imana itaguhaye 20 ishaka kuguha umunsi umwe senga uyo munsi umwe birakwiye nturi muri competition oya ukora iki Imana igutegetse tumeze nk'abasirikare muri region west canke region no abasirikare muri region no bashaka kubwirwa gukora ibi hanyuma abasirikare muri region sud bakabwirwa gukora ibi urumva ntibigana ni itegeko riva muri etat major nuko bimeze yego buremaze gushika ugasengera umuntu umuvumo mu bintu Imana yambujije kuvuma really yego nturavuma umuntu sindigera mvuma umuntu umuvumo kandi Imana yambujije no kwifuriza umuntu nabi ikindi Imana yambujije gushavura hari video nabonye washavuye gose vraiment warengeje kabisa washavuye ivenye yuko uravuga Imana yakubujije wabikoze ico gihe ijoro ryawe ryagenze gute kijya kintu narabivuze yuko nta kitaje kivuye kuri jewe ukwikaranje video naravuze yuko Imana ambwiye ko mva mu gacerere yego rero ni Imana yabimbwiye mve mu gacerere ariko ngira ngo niko yanavuze cyane ndiko ndarungika amajambo nihuse bano gace bimvira ko nari nshavuye ubundi ndi umuntu ari pose mu mutima wanje kandi je sindiko nadiringa n'ujya muntu ariko ndadiringa n'impwemu iri muri we kuko umuntu n'umuntu asanzwe no umuntu azopfa canke nanje nzopfa ariko ikiri nyuma nico nayiko ndadiringa naco mbega ni hariho ivyo avuga ari byo ku bandi bakozi b'Imana akubera ko rimwe hari gihe umuntu avuga ikintu nivyo ugasanga yarengereye koko hari ivyo avuga vraiment yashikuje kumba hari abantu kubera ko bamaze kubona ko avuga ibintu bamutumye kugira ngo avuge nabo umuntu ariko koko mu byo avuga nta kuri kurimo mbega none mu majambo yose avuga yaba ukuri canke atari ukuri ninde yamugize umucamanza nawe ngira ngo Imana yamurungitse ni Imana kujya mu visi mihamagaro ngira ngo nawe Imana yamuhamagaye Yesu wenyene ari mwisi yavuze ngo sinaje gucira imanza umuntu n'umwe kandi haravuga ngo haragowe uca imanza ku bandi kuko atazi imurindiriye ejo rero ukuri kose sukuri kose bavuga yaba gufise cyangwa atagufise yaba yakuronse atakuronse niki kugira ngo ucire abera imanza wowe urinde imagine Bibiliya ivuga ngo umugorotsi wanje donc umukozi wanje umukozi w'Imana ni yakoze amakosa nahanirwa mu bantu ahanirwa imbere y'Imana donc ni Imana mu counseling wowe urinde nous sommes des êtres humains comme tout le monde turashaka gukosha turashaka gukora amakosa umpasiteri n'umuntu erega sigitangaza n'umuntu akoreshwa n'Imana ariko inyuma y'ubu buzima umubiri n'ubunyantege nke ndakubaze akabazo kamwe hagati ya Yesu n'umubiri nica gikomeye hagati ya Yesu n'umubiri Yesu uremera ko Yesu ari Imana yego
uheye usomye muri Jean 1:1 kubandanya Yohana igice ca mbere umurongo wa mbere kubandanya haravuga ngo jambo yariho kandi ijambo yamyeho kandi iyo yamyeho yahoranye n'Imana kandi ivyaremwe byose niwe yabiremye. Donc Yesu niwe yaremye byose. None uruzi ko hageze igihe Yesu arabwira data wo mwijuru ko iyo mukura kw'ico gikombe. Ego. Akavuga ko umubiri wa mwanki. Donc yavuze ko umubiri wa mwanki kandi ari Imana kandi ariwe yawuremye. Rero sindi ngaha ndakubwire ngo ntidukora ivyaha ntiducumura nous sommes des êtres humains. Turabantu ndashobora kugwa ndashobora gukoroka ariko icyo abantu batazi nuko jewe imbuto yo kugoroka nakiriye ntingumiza hasi. Bibiri ivuga ngo umugororotsi azogwa ibetangabo ndwi ku ndwi ariko azosubira kandi avyuke. Rero iyo umuntu yaguye ntibisigura ko ari umuntu wa Satani. Niyo principe y'abantu context abantu bifatiramwo kumbure byitwa ko arabakizwa ku mubiri ko badakijije bwina. Ndashaka kubona ukuranya inzoga ndashaka kubona urakora ivyaha muko kubera ko imbuto yo kugoroka iri muri wewe izosubira kandi gutandukanye n'iyo nuko kwifuza ko mubiri kubera ko uri kuja mu ijuru. Rero simbona umuntu ashobora guhaguruka kuvuga dabo ibintu by'ibinyoma kuvuga ibintu bitari byo kubesha kudendekeranya ibintu ku muntu w'umukozi w'Imana. Ikintu uriya muntu aba ariko arakora ariko arasambura n'indi mitima aba ariko akuramwo ubwoba abantu kugira ngo bubahuke abantu. Ari n'igihe usanga ibintu turiko tuba mu Burundi bihagaze kuri ico kintu cyo kutubaha abo Imana yashize imbere. Ni ikintu gikomeye cyane kutubaha abakozi b'Imana. Ni ikintu kizana umuvumo nosenma ku gihugu ku mahanga. Really? Yego. Kuyo twari ko turakegega n'abari hano. Sinzi kurabona muri kino gihe muri y'ukurikiye amakuru muri Nigeria. Nigeria cyari igihugu gisanzwe gifise ibitoro. Afrique du Sud yazubwa mbere. Ariko uyu munsi Nigeria mu vya economy irikira duga cyane hejuru mu vya economy ku buryo n'imitahe myinshi abazungu bako bayishira muri Nigeria. None ni kubera iki? Nigeria icyo umukozi w'Imana avuze president ntakivuguruza. Yes. Umuprezida arabizi neza yuko bajya abakozi b'Imana akaba afise abantu barenga 500 canke 1000 bamuyoboka. Prezida arubaha uyo mukozi w'Imana. Donc n'abadiplomate buzuye. Nukuvuga muri Nigeria barashize imbere Imana koko barabishimangira. Nkizera neza ko no mu Burundi bigomba kugenda uko onye. Ko mu Burundi twashize Imana imbere. Twarashize imbere ariko sinibaza ko tuyishimangira. Kuko turacabona abapasteri bamwe butugwi kumbure sinzi ko kumbuye ko begere ubutegezi canke ko batabwegereye mugabo nibo baguma baboneka mugabo inyuma yabo hari abandi benshi Imana yatoranije bagisenga kandi basenga mu kuri atanyungu za politike bafisemo. Abo rero nibo kumbure leta yita ikitwara kati mbega uyu muntu hari ico twomusaba hari ico twomubaza mbega Imana ikishaka iki. Kandi hari n'abandi benshi hariho benshi banyegejwe ruguru na hehe basenga Imana bakobotsa amavi bakora sengera kino gihugu ariko hari n'abandi bishikira usanga kenshi atagishasha bari batuzanire kubera ko bafise inyungu kumbure zabo ziri personnel. Murantunga gukoresha iyo term. Yes, oya nivyo. Turi mu bihe bitoroshe mu gihugu cacu aho benshi bavuga yuko ari imivumo ku bantu bagiye batandukanye mbega nk'abakozi b'Imana badakene ko igihugu cacu kiba mu bihe bibi twebwe abanyagihugu ntube mu bihe bibi mukora iki? Nagomba ndakubwira ko uyo muntu yavuze ko ari umuvumo peut-être si umuvumo si umuvumo ni ingaruka ziko ziraba ku vyabaye kera na cyane ku ndongozi zagiye zirarengana cyane ziraca muri iki gihe n'indongozi kumbure zihari mu mahanga si mu Burundi gusa ni hose ariko kandi biko biratubako ni kimenyetso yuko Imana ikiyatugabisha. Ni byiza ko umenya ibimenyetso burya Imana ntivuga gusa mu majwi iravuga mu mazi iravuga mu biti iravuga mu biyaya iravuga mu bintu bitandukanye irakwigisha. Nimba uyu munsi amazi ageze kuri gahaje runaka nimba amazi yaduze uyu munsi atakaburimbo rihari riboneka Imana ikiyatugabisha ati mbega ejo niyagusanga mu nzu rikiriri niyagusanga mu nzu uri kumugoboka niyagusanga mu nzu uri kumutanga uhonyene bizogenda gutuza witeguye.
ni byiza ko abantu rero bitegura muri iki gihe kitoroshe kugira ngo nubwo Yesu yogaruka bisange barateguwe kuko ibi byose n'ivy'isi birahera amazi yabaye ndanse kandi aya mazi saa y'imvura hamwe ayandi sitanganyika ushaka kwire turuva muri Kenya nabonye ahantu hari ubugaragwa amazi yaraduze kuri hoteli iteye ubwoba ku buryo n'inzu zirengegwa amabati ntaboneke même na Dubai ayo mazi yavuye he Imana ikiyatugabisha mbega none tuvuga ati ni ibyaha byinshi biri mu gihugu oya si ibyaha byinshi ahubwo Imana twabambere bacumura cyane oya si ibyaha byinshi karatsinda twe turanasenga si ibyaha byinshi ahubwo Imana ikiyatugabisha kugira ngo ishengero mu Burundi n'igihugu bezwe bamenye uwo begukira na bugingo rero twashize Imana imbere tukayishimangira muri amashinga amateka kiya kintu sinibaza ko ari cyo gufyenisha n'icyo cyo gufata nkana kuko Imana nibayikinisha Imana nimba wayishize imbere emeza neza ko n'ivyo ukora Imana iri imbere muri ico gihe rero Imana iraheza igasuka amahoro umutekano n'ibindi kandi inyane zikagabanuka. Yes, merci beaucoup. Ni yihe action imaze kugushikira uri kumwe n'Imana Imana ikubwiye canke action ibaye ukavuga ati c'est vrai bino bintu uko birabaye nk'umwana w'umuntu birambaye ko ugahinduka muri wewe Imana yamitwigisha uko bukiye ko bwije nabona kubwire ko nta gitangaza na kimwe kitankanga ego kubera ko igihe cyose kibaye kaca nibuka uwo ndiwe mbona ko Imana ikwiye gushigwa hejuru no kuvuga buri munsi wose y'ikintu cyose gikoretse haba mu nyonga zanje cyangwa mu nyonga z'Imana namasanga mbwira Imana ati kubera iki jewe kubera iki wampisemwo kubera iki wakoze kino kintu hari ikintu cyabaye kiruka kumba ko nibaza kari mu kwezi kwa gatatu cyangwa kwa kane nari mvuye Bukavu nagize escale mu Rwanda hama barandika yuko indege iza guteba gatonya canja kuraba bagenzi banje bo mu Rwanda hamwe abaririmbyi ba Christophe na ba Christian turatembera gatonya hanyuma ngarutse baca bambwira yuko indege yansize cyangwa bati je nasomye kuri pano bavuze ko indege iza kugenda uko wonye so mu officier ku muryango ntiyashoboye kuntahura arambwa ati ahubwo genda muri Rwandair utabuze indi tike bakugiriye iyindi ejo mu gatondo uze ndabwa ati oya simva ngaho nambwira ati je simva ngaho baramugara police ndabwa ati je simva ngaho baravuga ati babwira ba Christophe na ba Christian ati uyu muntu mu murimo mwamusamaje mu mutwara azogaruka ejo ntegereje ko ari Bujumbura hanyuma rero icyo nakoze navuze ati indege yagira garuka ntegereje ko ari Bujumbura umufite mbwa ati ese wishimira iki ati ntegerezwa kuri ari Bujumbura barankeneye bisi bikorwa bikomeye ngomba gukora nibo baca bambaza ati ufite passport ya sinabwira passport mfise kumbura bwa tafse diplomatique canke ati jewe ntegerezwa kuri ari Bujumbura iyo ndege yagira anyumva ntegerezwa kuri ari Bujumbura gatonya murara mu telefone ubwo nyene bakora ambwira ati barambaza amavarize mfise atari hari ya deja baca banzanira ijyatike yo iguburengaza bwo kwinjira bayinsangije hanze bashambwa ati iruka indege irashitse igombe hagurukira giye iyindi nagiye burobona ngo ati siniruka ngenda buroboro kubera ko ndabizi rero dushitse hari baca batubwira ati ikirere cyari kibi yari indege yari giye Bujumbura byabaye ngombwa ko isubira gukata kugira ngo ikirere kibanze gituze niko rero navuze ati subiye kandi kubona Imana ubwira kandi icyo cyarankanze nabwiye abantu ati twubaha Imana kandi tuyubahishe kandi irubaha n'amajambo tuba twavuze icyo cyarankanze naje kirankanze bro uko deja yamaze kugusiga yego hama kandi nubwo yagusize eske barakwemerera kandi ko ushobora kuja kwinjira kandi mu gihe ndege yari yamaze kugira depart umva ntibyari gukunda byari byaheze kandi bari bashize itegeko umva mu Rwanda bo hose cyo kimwe no mu Burundi these people are very serious Imana navuga ati nteza kuri Bujumbura kuko jewe navuze mu mutima wanje ati ni ntare Bujumbura turahuza ubwayi n'Imana nisanze navuze uko nabwiye Imana ati je ni ntare Bujumbura vraiment iki kintu nikitakoreka kugeza ko bikindi kintu yes umwanya uratujanye ubwanije ariko kandi nanumva afite ibintu byinshi byo kuganira kumbure hari abantu benshi
bariko barafashwa, abantu benshi bafashijwe no kuvyo twaganiriye, ariko kandi ndagusaba ko mu misi yavuba kandi ushobora kugira ngo tuganira, ariko kandi wanatwemereye yuko hari ivyo ukiri kurategura ushobora kandi no kuduhamagara tuvyitegeye ari kumbura kubera ko ni benshi bakeneye ukuri, ni benshi bakeneye gukira mu mitima, ni benshi bavunitse bakeneye kumenya ibiki vyabaye kuri dadi wacu. Murakoze. Benshi bakeneye ukuri, ko bakeneye ukuri ku rugo rwanje, bakeneye ukuri kwa Yesu, kuko urugo rwanje ntacu ruzabamarira, ariko kuri kwijambo ry'Imana niko kuzamubwira ico kwamariye. Rero bo kwitega ukuri kw'Imana gusumba ukuri kwanje, kubera ko nshobora kubesha cyangwa nkavuga ibitari ivyo, ariko ijambo ry'Imana ryo ntiribesha. Rero mu minsi iri imbere Imana yabinkundira dushobora gukora ikindi kiganiro ndabyemeye, ariko mu gihe Imana itazuba yanyemereye kuvuga kuri ivyo bintu, kuko sinshaka no si ibintu ndi buvuge ngo sinshaka no kubyinjiramo cyane, ariko icyo nzi kimwe nuko nguwe neza kandi ndamahoro. Hari ikibazo mutambaje na niteze, reka ndakishuye nubwo mutakimbagije, tuko turarangiza. Ni ikibazo kivuga ati mbega none iyo mugiye gufasha mukagenda mutwaye abajournaliste amateleviziyo, kandi ijambo ry'Imana rivuga tuti muri Matayo 6:3 ati ni wakoreye icyo ukuboko kubamfu gikoze uko buryo niko bimenye, ati mweho kubera iki mu bikuru ko onye. ngira ngo ni kibazo muri make muca kubiri n'ijambo ry'Imana. Kibazo nzi kunza kubaza ngo navyo bagiye ego Imana ishimwe ko mu Imana bitwibuka. Donc muca kubiri n'ijambo ry'Imana, kuri ijambo ry'Imana rivuga ibi namwe mukavuga ibindi. En fait nibaza ko abantu bagomba gutahura kino kintu. Mbega numvise ko we uri umukizwa canke ko ivy'Imana ubimenyereye canke ubizi. Igihe Yesu yakora ibitangaza agagabura abantu 5,000, twari kubimenyeshwa n'iki ko yagaburiye 5,000 iyo abanditsi batavyandika, nta kamera zari zihari, nta bajournaliste bari bahari, twari kuvyemezwa n'iki? Hariho abanditsi no bajournaliste bari bahari, kugira ngo rero tubimenye ko vyabaye nuko ari umuntu yavyanditse araharura, yatumenyesheje inkuru, atubwira inkuru y'ivyabaye, kandi abantu 5,000 barariye birashigara. Rero ni vyiza yuko abantu batahuye bakora vuga, ni byinshi dukora, abo turihira amazu ntiturabafotora ati twabarihiye amazu, ni benshi dukora, ni byinshi dukora mwibanga. Rero kijya cyabaye kwari kugira ngo kumbure n'abantu bamenye yuko tuko turakora. Dabo hari abantu ikintu batazi, nibaze yuko ukimara gushinga ishengero leta igume guhanza amaso, kubera ko kugira ngo baguhe uruhusha rwo gukora hariho ivyo amavision uba waremereye leta kuzorangura. None bazomenya gute ko wabikoze no bibabwira mu muntu wa gusa ati narabikoze? Leta ikeneye ibintu vyanditse. Mwafashije abantu bangahe? Mwubatse amashuri angana gute? Mbega mwatanze imiti ingana gute? Amakaye mwatanze angana gute? Ivyo byose ibintu vyandikwa, hanyuma n'abantu mwayahaye mukabafotora kugira ngo ejo nibaza muri rosansuma bavyibonere. Rero abantu rero bagomba kudutahura yuko si publicité twa turakora, niko twandikisha amateka, bamenye yuko na leta ibidusaba kugira ngo bikunde bimenyekane yuko tutariko turajya gusa amashikanwa y'abantu. Hari abantu badufata nk'abasuma, abantu benshi bavuga ko abapasiteri turabasuma, ibigira 10 turirira, tugira mu mazu meza, tugendera mu miduga myiza, ariko c'est pas vrai. Nabona kubwira yuko nimba abantu bafasha cyane muri community n'abakozi b'Imana, hari imfuvyi ziri mwibanga dufasha, hari abapfakazi, hari abantu turihira amashuri, hari abantu kuva ndakubwire ko kuva kiya kintu kibaye abantu benshi bari hanze bakora dusaba nyene twabashira kuri liste ngo dukora ikindi kintu. Mu minsi iri imbere tuzobatera kamo, hari ikindi kintu tugiye gukora kandi gikomeye cyane gusomba kiriya. None abo bantu bari hanze n'abari nga mu Burundi ni giki cyari kubamenyesha kikabavyura kugira ngo nawe bumve ko gikeneye ko gikora abandi. Twakoresheje uburyo bukenya, uyu munsi ejo dushobora kuzokoresha uburyo bwinshi. Ni muri ya faso yo gukangura imitima kugira ngo abantu bamenye yuko hakenewe ubufasha muri ibi na biriya. Uyu munsi twagiye muri Prince Regent, abandi baje muri Rwakarede, abandi baje muri Polyclinique n'ahandi. Imana ibahezege. Muri make atafoto nta cyabaye vraiment, kuko iyo batavyandika ntitwari kubimenya. Hari ikindi kibazo nibagiye kumwe ndiko ndasozera, bavuga bati mbega abapasteri ko bataja gukora ibitangaza
mu bitaro mu mugu bajya mugaye koko kubera iki batabikorera kwa muganga. Ndagomba ndabishure nta namwe Yesu yagiye kwa muganga gukiza umuntu. Aho yagiye n'ahantu hari ku kidengeri Bethsaida, nawe ntiyinjiye, yamusanze ku irembo yicaye yananiwe, atarinjira byanse ingene yamuterura. Yakije umuntu mwaca aragenda. Ikindi kintu nongera ko ngaho ndamuna kubwire ko amategeko y'ibitaro aratomowe. Sahantu ho kuja kuzana ibintu vy'imwemu. N'ahantu hari ibintu vy'inyandiko n'inyuguti zikora. Rero aho hantu namwemu yera biragorana cyane ingene hakorwa ubwenge bw'abaganga. Rero abantu ndabishure bumve umugwayi batuzaniye aratandukanye n'umugwayi dusanze kwa muganga. Kuko umugwayi batuzaniye mu rushengero d'abord arakeneye gukira bice no mu ijambo kwizera kwe kuramuduza bigatuma akira. Ariko umugwayi usanze kwa muganga hari gihe ukivayo bamuzanira n'ikindi gifishe gikaze kikamutera ubwoba kwa kwizera ugasanga kwanamanutse. Rero umve ngo ntitureka kwinjira mu bitaro kubera ko tutabishaka. N'ubu leta nitanga amategeko ati abapasteri bose irafisa amaliste y'abakozi b'Imana basengera abantu bagakira ati abapasteri abanaba muze murabugurura imiryango bagende basengera abagwayi murabe bizoba. Kuko nimba biba mu rushengero kumenya dusanze mu rushengero nivyo reka kuba mu bugaragwa. Kuko na Yohana niho yavugira ubutumwa bwiza. Rero bumva abantu yuko ibitangaza turabikora n'igihe twari turiyo twarasengeye abantu barakize ngira ngo bakeneye kumenya makuru bazoyibona. Ariko wumve ngo si twe twiha uburenganzira ni institut ya leta irafisa amategeko si wawe si mu rushengero. Kandi ushaka gusengera umuntu abishatse undi nawe akavuga ati je rukurangora je sindabi ivyo navyo birahanwa n'amategeko. Nibo abapasteri usanga buzuye mwemu yera ngo Imana batumye mu bitaro runaka bacu usanga bakoze desordre n'abari bagwaye bapfuye baca bafunga no mu mpimba kubera ko wabuze ubwenge. Ni gukorana n'Imana nawe birasaba ubwenge. Murakoze. Gushimire cyane. Murakoze cyane. Izmo tuyaze byinshi benshi bize muri commentaire kumbure ni Eric Pasteur Citegetse yatukanire byinshi kandi byiza bigiye bitandukanye. Jewe nize nafashijwe nawe ndazi wiyafashijwe ariko kandi ushimira abakunzi ba Magic Channel n'abari kwadukurikirana bose. Turakengurukiye cyane mwebwe abakunzi ba Magic Channel Magic Channel TV mwadukurikiranye. Amori Imana bane namwe Imana ibahezagire kandi mwiteho cyane gusoma ijambo ry'Imana. Nera kamo n'abatarakira umwami Yesu nakajyo keza ko kumwakira kuko vuba cyane ariko araza. Ivyo turiko turabona n'ibitonya hagiye kuza ibindi binini bisumba ibiyinya ariko arahiriwe uri muri Kristo Yesu. Amen. Ndashimiye cyane gose kandi shimye no bw'umunsi makuru dukurikirana mu dukurikiranye kuva ku ntango gushika ku mpera. Wewe wakurikiranye kino kiganiro cyacu nizera ko afashijwe nizera kandi nawe ko wize byinshi kandi vyiza. Ndagushima cyane gose rero wewe ndabwira kandi ugira subscribe like na share kugira ngo komeze dukora byinshi kandi vyiza bigiye bitandukanye. Asante sana. Merci beaucoup.